Yog no nkees li, tsis muaj tsis ua. Nyob tsev xwb los? Ua, tuaj mus tub. Tuaj, ua tsis ua loj. Nyob tsev nyob mus tham nkauj. Ua, mus tham nkauj. Tham nkauj twg na? Mus nkauj ob tug niam na. Li mus ho. Rooj kawg rooj mas. Tej qhov rooj kawg li, lawv tsis nyob mus tsev hauv. Tus ntawd, ib tug, ib tug, mas phooj ywg zoo ces ob leeg tham kiag. Koj coj kuv tuaj kuv tham. Neb tuaj tus nus. Wb tuaj kawg mas. Tus muam, leej twg ua rau koj chim ces koj mus hais lus ntshav mus koj na? Kuv ib txwm hais no ne. Maiv Pas Thu, kuv coj kuv tus phooj ywg no tuaj nrog koj nyob na. Los? Es koj tus niam laus nyob os? Yus txiv nag hmo os. Yog, tos li hnub no pom koj tib leeg li. Ua li ntawd ces, koj puas kam nrog nyob tham lus ua si na? Kuv nkees tag npaum li. Ua, sawv nkees ua tsi na? Nkees ces tsis pw, tseem tub zaum no tsi. Yog nkees nkees li koj ces kuj mus nqa tog tuaj zaum, peb zaum peb sib tham mas, es tseem tuaj sawv koj twb tias nkees nkees na. Nws ua tshav kub tshau los nyob tsev nyob na. Ntawd mas. Ua cas na? Nej puas xav? Qhov niag koj xwb, cuag koj xav ntshe tuaj dab tsi na mus. Kev cai Hmoob no lauj. Maj mam tso lauj, tog tawg tsis tau tog zaum. Mas koj tseem tso dab tsi na? Ua es Maiv Pas Thu, koj niag niam laus es yuav txiv qhov twg na? Yuav puag pem lawv lub zos Yaj Sab puag pem os. Puag pem tseem muaj zos? Muaj mas. Es puas yog pej xeem ne? Tsis yog. Yog li ntawd mas zoo na, ib yam peb pom nws zoo zoo nkauj mas peb tseem xav tos tham nws tus ntxhais no na. Ua yog li neb na laus tas no ne, tus txij nws ob tug, nws tus ntxhais hlob loj tuaj ces neb zoo li nws yawg xwb os, tsis phim tham nws os. Ua lam na. Koj txhaj tias neb no ne, koj tsuas hais tias nws, kuv tuaj tham koj kuv tsis tau tham tus ntxhais hlob. Yog. Kuv nco qab nug koj es koj npe hu cas no? Kuv Ntxawg Zab na. Koj hu Ntxawg Zab no? Es koj? Kuv niam lawv muab kuv hu tias Maiv Pam Thu no na. Maiv Pam Thu no los? Tos li koj niam Thu Thu yom. Tsis mas. Cas tis lub npe haib thiab. Ub, yog tos li koj niam muaj tus ntxhiab tsw tsw ib yam cov Pam Thu nyob nram tab laj tsw tsw ntawd ne yom. Tsis mas, thaum twg na, yog neb tsis muaj dab tsi ntxuag mov na, neb tau nqa mov tuaj ntxuag na. Ua, mus ntawd diam thiab na. Yog wb tsis muaj mov noj ntshe, wb tsis muaj zaub noj ntshe wb nqa mov tuaj noj ntxuag koj yom. Thaum twg neb tsis muaj tsis noj mas neb tau nqa tuaj mas kuv tsw tsw mas neb tau noj thiaj hnov qab os. Tej zaum kuj yuav qab thiab yom. Muaj li ntawd thiab es Ntxawg, wb tuaj tham koj xwb es yog tias tham mus na, es kuv nqa mov nplaum tuaj muab ntsw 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 no ne, koj puas kam mas? Ua, tham luag kam na, ces luag ntsw xwb ho. Es ne, nws twb hais ntawd ne. Ua, hais ntawd kuv tsis kam, koj tsuas tuaj hnia ntxhiab xwb ho, koj ntsw mas kuv tsis kam, ces kuv mam ntsw xwb ho. Xwb. Yog, Thu yog. Nyob tus neb. Es kuv twb nqhis ne. Koj nqhis los kav liam mas hais tsis ntau li. Pam Thu twb yog tej pluag zaum xwb. Ne, tub ntev tham lus tsis muaj laj tsev os. Ne, kuv twb hais koj ne. Koj mus ntej, ib pliag mam los. Ua li los mas. Kuv kam hnov los. Ua, tsis xav nrog koj nyob ne. Kuv nkees li os. Ub, zaum no nkees ua tsi na. Kuv yuav mus pw thiab. Yuav mus pw thiab. Ub, yog mus no niag tus ntxhiab Pam Thu tes. Ub, tsis pom thiab, koj txhob nyiam. Neb ntsej muag ntxub. kom tuaj, yuav zoo tuaj. Ua tsi ntxim ntxub tshaj plaws li. Niag Hmoob ntawd mas tuaj nyob ob leeg na, tsis txwm pua, lwm zaus tuaj mas nrog ib tug nyob, ib tug laij mus tsev thiaj txwm pua. Yog ntxim ntxub tshaj, tuaj nyob ob leeg no mas zoo tham luag. Nkawd tag npaum no mus pw xwb yuav. Txog tsev ha. Txog tsev ces, Maiv Ntxawg, twb los txog tsev ces nrog Maiv Vam Thum nyob no kam ces mus tsev na. Ua li ntawd thiab. Li ntawd tau mas. Tiam sis mas nrog Maiv Vam Thum nyob, niag nws ntxhiab kuj tsis qab kawg tab sis mas tsis zoo plab. Koj xav cas ha? Pas tab kuv pom nkaus lawv cov qaib cov os coob kawg. Ces ib ob hnub no koj mus tham ces kuv nyiag ces wb tso plab xwb. Ua, muaj li ntawd thiab. Li ntawd los laib. Ces ib ob hnub no wb mam mus dua na. Ntawd mas. Ces koj nyob. Ua, saib tsev mus. Mas kuv mus ua lwm lawm tsev ces kuv mus na. Ces koj mus. Ua, nyiag qaib thiaj li tsau plab, niag ntxhiab tsis tsau. Ua, yog na. Ua txiv puag thaum kuv yawg tuag txog tav no es tseg li xim xaus no rau kuv ha. Sim muab coj los qoj ho, yuav qoj puas laib li puag thaum cov laus lawv qoj. Ua, koj tuaj los? Thaum kuv yawg tuag lawv tseg tau no rau koj tsis tas kov na. Wb mus ua hauj lwm hnub ib kuv hais koj plab thiab. Ua li ntawd, mus ces mus xwb las. Mus qoj rau nkauj mloog yog. Yog koj mus qoj ko ces kom toog toog ntsej ces kom txoj hmoov cov qaib cov os quaj quaj na yog. Yog. Ib pliag yog wb mus txog ces koj qoj lub ko na, yog kuv saib tias lawv tsis muaj neeg nyob na, ces koj qoj ko rau niag Maiv Vam Thum mloog na, ces kuv mus nyiag lawv cov qaib cov os rau wb. Ua no, paub tias lawv mus teb tag no. Puas yog mas? Yeej tsum paub ntawd xwb rau qhov tias lawv mus teb tag hnub na, ces yuav tsum tshuav Maiv Vam Thum tub tub nkeeg nyob ces kuv mus qoj mloog ces koj txhob mus nrad, mus txog ces kuv mus ntxias nws ces kuv nrog nws nyob ces koj tawm ntawm ntawd mus nyiag cov qaib na. Koj nyob tsev los Maiv Vam Thum? Nyob mas, koj tuaj. Tuaj. Es hnub no koj niam lawv puas nyob tsev a? Kuv niam lawv tsis nyob os. Ua li ntawd los? Es koj puas kam nrog kuv nyob tham lub siab? Kam kawg mas. Kam ces mus nqa tog tuaj. Tshav kub nyob tsev xwb. Nyob tsev nyob mas pab. Ub, Ntxawg Zab, cas koj puas tab tub nrog kuv nyob tas li na? Ub, Maiv Vam Thum, koj paub tias koj tus ntxhiab tsw tsw qab thiaj xav tuaj nias koj tus ntxhiab Vam Thum no mas. Puas yog mas? Yog mas, tsis yog kuv tuaj. Koj pheej nqa tej no tuaj tsi no? Koj paub lub no kuv nqa tuaj qoj rau koj mloog es kom kuv thiaj tau nrog koj nyob ntev na. Koj mloog mloog kuv mam qoj koj mloog. Mloog zoo thiaj paub os. los mam li muab tseev. Ua zaum no xwb. Cas koj mus nyob ntev tag npaum na? Koj paub tias koj txiv xav tsaug zog kiag, koj puas tau hauj lwm? Tau, peb cov no ua ces qau iab zaum no ces plab ces tseem ntes thiab tus los qaib loj loj, tus los aus loj ntes rau poj. Tseem noj kiag xwb. Koj tso lub koj kiag xwb. Tsis muaj neeg ua. Ua tsaug kawg li. Kawg tiag yog. Ua tsaug kawg li os. Ua qab tas yog. Qab tiag li. Ntawd. Ces nyob no ntev, lawv paub ces kuv tseg na. Ntawd los, ces koj mus, zaub mam mus dua. Koj mus. Ua, npawg no mas tau hauj lwm kawg, xa plab loj kawg. Ua, zaum no tsam peb leej tau. Ua, tau lawm tag. Kawg.